you. Yeah, this is your and tryout. they'll bring you on. Yeah. And then that will start your career as a trick shot. There's just some more. That's what we... All right, Avery, stand there. I'm going to bounce it off your head into the thing. Okay, that sounds good. Just throw it at his head as hard as possible. Let's just see how far these things travel. I can't believe we're going to peak on the first shot. Sit down. We got to get a nice ricochet. Nope. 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 You're over. Oh, No. No. You want to try again? Yeah. Dude, perfect. Dude, perfect. I'll do it from further back. You do it from, yeah, that'll help. That'll help. Nope, not quite. I should have brought the box with me. Yeah, you should have brought the box. I just realized we have Brian on our shift now. Brian, let's see if we can. Athletic Brian. Nope. Wait, maybe I can get it in the box, over the shoulder. Oh. Yo. Brian. Well, thankfully, It's not going to be happy with picking up the balls from everywhere. အဲ့တော့ဒီနေ့ညအလုံးက share ပဲအဲ့တော့ပွဲမစခင်ဒီကောင်လေးနဲ့နည်းနည်းကြည့်အောင်ဒီကောင်လေးလည်းရသေးဘူးเนาะအဲ့တော့ panel တွေကကျွန်တော်နှစ်ဖက်ပြိုင်တာများတယ်အဲ့တော့ Shiva ကိုဒီကောင်လေးလုံးဝမနိုင်တတ်မှတ်မအောင်မရသေးတာဒီအင်းက Grabbing some of your balls. အဲ့ဒီဝင်တာ idol အမေအတော်ပြီလို့ Blue ball. အဲ့တော့ရှစ်ခွဲမှစမှာပေါ့เนาะပွဲကအဲ့တော့စောပိုင်းလေးတို့တို့နဲ့နည်းနည်းလိုက်ပြီးပျော်ပါကြအောင် That's hard. These things are pingy. ဒီကောင်လေးအုပ်စုကရီရတယ် they're a little ponky. Also. Okay, well, you got it back into the original Yeah, box. that's mine. The best I can do. Yo. Production. What have we done? Created a monster. I really want to get a bounce shot. These guys just devolve into monkeys the moment there's balls in front of them. All right. While အဲ့တော့ဒီကောင်လေးအုပ်စုကတတ်မှတ်မအောင်မရသေးအောင်เนาะအဲ့တော့ panel ထဲမှာတော်တော်ပိန်းတဲ့ panel လို့ပြောလို့ရတယ်သူတို့ရှေ့မှာတော့ရုပ်ဆက်တာတွေ not even from ဘာတွေအများကြီးရွယ်သွားတယ်မှာ Hey, our first အဲ့တော့အဲ့ပြိုင်တာတွေကသူတို့ကရှေ့ပန်တယ်ကွာပြီးနောက်ပန်တယ်ရှေ့နောက်ပန်တယ်ရှီဘာတို့ကနောက်ပန်တယ်အဲ့တော့ရှေ့ပန်တွေကနောက်ပန်တွေကိုတပွဲမအောင်မနိုင်တာအဲ့တော့ပွဲတိုင်းရှုံးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါပန်တွေကလည်းသူတို့ကသူတို့ game ဆော့နေကြတာပဲ to win the EPT leaderboards because they are currently the top, but oh no, never mind. We have now revised those points. ကဲဒါတော့ EPT leaderboard Because all these other teams are now getting some DreamLeague points. Tundra is now topping the charts for the EPT leaderboards as they are guaranteed Oh, and he had to do it, so yeah. at this DreamLeague, which gives them a pretty penny for points. And of course, we've got Liquid hot on their heels. So for the top three, you get a minimum of 3,200 points, and then the winner of DreamLeague is going to get 4,800 points. So Liquid has a potential to add 1,600 points to their total right now, and same thing with Tundra. And they already got the 420? The 420 from the stage points for topping. ကဲဒီနေ့ကတော့ရှုံးတော့စပြီနော် Aurora နဲ့ Extreme နဲ့ scrounge up as many points as possible because again we will reiterate they did not get their qualification to Birmingham, which is another point opportunity. So gotta scoop Yeah, up. I hit the camera. Oh! Did that count? I did kill the camera. No, camera. Sorry. No, come back. I killed the camera. Oh, help him up. I'm so sorry. Come back. Sorry. Yeah, come on up. Wait, that counts as a trick shot. That was a pretty good shot. Yeah, they could vote for that. I mean, if you could do a shot off the camera and then into the button, Well, I think we might get fired eventually because the camera guy will be like, if you touch my fucking camera one more time, one of those ping pong balls. Here, this is a starter. Oh! Yeah, we already have our starter. It's from here. God, Check out the replay though. It's gonna be my Is there a replay of me throwing into the Of camera? you killing the camera. အဲ့တော့ ES1 ကကျွန်တော် Aurora ပါတယ်ကွာ Spot on. What a shot. Brilliant. Spot on. Brilliant. What a shot. အဲ့တော့ Liquid ပဲမပါ These, man. What's happening? I'm not on the trick Shanta shot team. I'm Spirit off the team. Perivision Extreme OG I can't tell if Tundra you're like Falcon intentionally missing. Raconis Gamer Legion So Pain these are very Gaming Nigma Yeah, they're not weighted That's properly. why these are not professional grade, dude. Right, they don't have the proper Yeah, air hang on, that's inside. That's a အဲ့ full ကွာ CV gram. ပွဲလို့ပြောလို့ရပါ I'm used to အ an ပ eight. lower bracket semi Yeah, final we need regulation, and also these are unmarked. I mean, these aren't even branded. အဲ့တော့ Extreme နဲ့ Aurora နဲ့ Orange. Yeah. ဘယ်သိကြိုက် colours all wrong. Dream's orange. Are you trying to hit me? I think you are. Yeah. No, she's trying to get it in. ဘယ်သိကြိုက်တော့ဘယ်သိကြိုက်တော့ That was close. အဲ့တော့ bus of 3ပေါ့နော်အဲ့ရှုံးထွက်ကျွန်တော်8နိုင်ခွဲကြရင်စမှာ Part of the tricking is, I think, bouncing. We can get some direct shots, but that only counts so much. Yeah, I mean, a direct shot, unless you're doing it really far, it's not really a... Whoop. How about a sky hook?
Okay, but we gotta like, you know, set up some cups to like bounce off of Yeah, or that's something. true. You ကျွန် know, တော် Aurora ကြိုက်တယ်ဒီပွဲ We gotta get that's tricky with the it. cool stuff. ဒီကောင်က game ချိန်နေလေ Dasha, ping it off my Rinse it you, head into the box. Yeah. Oh, bang it off your head, Ted. Ow! Ow! This game is over. This game is over, but the playoff games are just beginning. Let's take a look at the schedule for today, as this is the second to last day of Dream League Season 28. Only 4 teams remain. No. And elimination is on the board for our first series of the day. Aurora will be taking on Extreme. And loser will get 4th place, and winner gets to move on to face off against the loser of the next. အဲ့ဒီနှစ်ပွဲလုံးကောင်းတော့နော် Liquid versus Tundra. Dorime. It's on your ကဲ like လေးတဲလေးပေးကြမယ်ရှစ်ခွဲပွဲစားမှာတို့ရောပွဲဆောင်ကြ I hope you've been praying to him, Avery, because you need those prediction points. Let's take a look at the leaderboards. Oh, I can see it. Come on, baby, let's go. That is now ဟာရော absolute prediction မှာဟိုကောထိတ်ဆုံးပဲပေါ့ no ties anymore. အဲ့ Jenkin ဟိုအောက်ဆုံးပါ What was the break Jenkin ဘယ်နှမှတ်ရ It was Liquid versus Jenkin 12မှတ်တယ် And you went Tundra. He did. That's why I was. you know what the worst part is? Son of Is that mad, I eh? knew I lost from the draft. အဲ့တော့ကိုသွားဖြစ်ရင်လည်းဒီကောင်လေးထဲမှာဆိုရင်ငါလည်း12မှတ်လောက်ပဲရ It's just like, well, there goes that. အဲ့တော့ဘသူ့ကိုဘက်ကန်ရမလဲဆိုတာကြည့်လို့ရပါတော့ Jenkin ပြောသမျှကိုဘက်ကန် It was every part of it. အဲ့တော့ Shiva မှတ်20ဆုံးဆို Ife 21မှတ် Yeah. It was like, oh, they did the same draft, but worse. အဲ့တော့ဟိုဘက်တော်တော်ကျန်းတာပဲအဲ့တော့ It was a very 28မှတ်တော့ရ draft finesse heavy series. That's okay. Today, Tundra learned their lesson. Today, they will draft better. ကဲဒီနေ့ prediction တွေက They will win over Aurora ဘက်ကလူအောင် getting နေ my ဟော Jenkin right Aurora back တဲ့ We'll and be tying tied up with Ted again. Yeah. Ted, what is the definition of insanity? Jenkins. That is a fair point, although Aurora ဘက်ကဘယ်နှစ်ယောက်ရှိ I think Jenkins 2 is ယောက် kind of a little bit 4ယောက် lost. 5ယောက်ပဲရှိ What အောင်နော် is the most အဲ့တော့ကျန်တဲ့လူတွေက extreme ပဲ to choose? Yeah, He's no. claiming that Aurora and Tundra က4ယောက်ပဲရှိ But so is Aiden. So is Kev. So is Shannon and Sint. Like, this is no longer. There's too few. In essence, the options have narrowed to the point where you cannot determine who is insane and who is not, because there are just not enough. အဲ့တော့တော်တော်များများဒီပွဲက Not enough crazy Aurora ဘက်မှာ trick ရှိကြ Oh, that was close. That was close. That would still be our further. Oh, That was almost good. ကဲလောဆယ် lower bracket ဆိုတော့ကျုံညမှာပဲအဲ့တော့ရှုံးရင်ပြုတ်ပြီနော် lower bracket final ကကျွန်တော်ရှုံးလို့မရဘူးရှုံးတာနဲ့ထွက်မှာ nothing but nuts. This is our show, ladies and gentlemen. That's all we have for you. Welcome to the playoffs of Dream League Season 28. Can you stop playing around with those balls? This is a semi-final. Have some respect for the game. Have some respect. Right, well then, if they're asking in the chat for the casters to start the game, I might as well oblige them. Let's get into our lower bracket semi-final. Let's get it started. As we head into the first series of the playoffs of Dream League Season 28, Extreme versus Aurora, I want to talk about a trend that I've been seeing throughout the course of the tournament, but also a trend that ကဲတော့နင်တို့လောင်းတာလေးလေအထောက်အကူ these ပြု two မယ်လို့ teams ထင်တာ played ပဲ in the best of ဒါ three. လေးရ And that's the fact that there's a lot of fights going on around like the 19 to 20 minute mark, usually near the Tormentor or Roche Pit, because those objectives have become so crucial in terms of who deciding who wins the game. So I want to show you guys a few clips from all 3 games of the best of 3 that Aurora and Extreme Gaming played in their group stage 2 just a few days ago. So let's go ahead and jump into those. So oddly enough, this is Nightfall on his Abaddon, and if you look at the mini-map here, you're going to see that all of Aurora other than him is all the way up at the top. So as we play out the clip, Extreme thinks they've caught Nightfall, but Nightfall's got them exactly where he wants them. They're going to chase him into the river, and if you look at the top of your screen, you're going to see Viper TP in, and he's got a Crimson Guard. This Boots of Travel bots Crimson Guard Viper keeps Nightfall narrowly alive. They think they're going to get him, but that damage block is absolutely absurd in the current meta. Suddenly, we've got a massive fight in the mid lane. Ame was forced to pop his BKB earlier. getting Nightfall ganked, so he doesn't have that. Nightfall narrowly lives on just a sliver of HP.
and that heavily decides the winner of that first game. As we go into game 2, this time around, Extreme has Aegis. They're up by 3,000 gold. Notice how it's 1955, right around the Tormentor time and the Tormentor position. But Ame, he wants that extra tower because he's got that Aegis before he goes for the Tormentor. We're going to have a really nice initiation from the Tiny. They're going to catch Ame with the Aegis. He has forced a time lapse, which manages to stick around. But the rest of Extreme, they're going to connect here. Storm Spear goes in, and the reason why they're confident is this guy up here. This Largo, who's supposed to carry them through this mid-game fight with the Ags that he's got. But no, the Brewmaster spends the entire fight just tossing him up in the air. So Ame's wondering, where's the heal? Where's the damage that I'm supposed to be getting? He gets completely isolated. The Brewmaster Wind Panda completely removing him from the equation. Extreme does go on to win this game, but nonetheless, really deciding fight from Aurora. And then this is game 3. Notice the timer, 2024. Notice the location on the map, very similar. Both teams care a lot about this area. A lot of initiations from Tiny in this series, as we're going to see the Tusk get jumped, tossed back in. I won't finish and it feels like there's a lot of like scrambling fights where you're trying to connect. These aren't like head-on engagements oftentimes. And this is the Tinker from Nothing to Say that we're almost certainly not going to see today after watching it get played out, because he absolutely destroys Aurora in this fight. And this was the beginning of the end. Yes, they were leading going into that fight. And that's the key for me in this series, is that we don't even know who's going to be winning this fight based on who's controlling the game at any given moment, as a complete team of Extreme. But either way, going into this series, I'm looking at how are these teams preparing for that stage of the game? What are their items? What's their approach to this? I'm sure there's an internal meta already being developed. As I've got balls in my face. Thank you, guys. Thank you very much, Brian. Oh, the basket's up here. Yes, and could you bring that it down? makes more sense. Okay, that ball, I don't know if we can throw it over there. That may be difficult to remember. The lights are burning my eyes. Can you bring the basket, Brian, while I also touch on? Yes, I'm glad that you're mentioning that. No playoff ရောက်လာပြီဆိုတော့ဒီကောင်လေးပန်နေရတယ်တဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ကောင်းမှုပြောလာ Who's going to win, especially after even watching yesterday's series with Extreme. It was sloppy on both sides, and that I feel like that has kind of been surprisingly the way that Extreme has been through a lot of their victories, even in series. Yeah, the team ahead is almost a predictor of who's going to lose the fight. Which is shocking to me. Yes, exactly. Maybe it's a bit of overconfidence on the so far apart. I should move over here. I thought Brian was going to fill in the gap. I just stood where I saw more next to Neil. It doesn't mean you outrank me. I'm still the co-host. Of course not. Tell him, Ted. Tell him. I know my place, Ted. Thank you. And tell me, Effie, about expectations for this series, because I am happy that Extreme was able to make it all the way to playoffs, but seeing their game against Falcons yesterday and seeing their loss against Falcons yesterday, a loss with a stand-in, is a little bit discouraging. Life for the playoff. A little bit, but you know, I have high hopes for them, because every time they get cooked by a team or rolled by them in any capacity, they do learn pretty fast from that. Like I remember X was talking about how after Liquid basically rolled them, they learned a lot, and the next 2 days they looked so much better. So it's just a matter of how quickly they were able to make adjustments, and this team, I think, is pretty solid at that. Though I think part of their the Tinker, almost certainly, Ted, we're not going to be able to see it in this series after how much work NTS has been doing on it. He's a beast on it. Everybody knows that. He does still manage to get it through sometimes. You ban it, you think, well, we've got to ban these busted heroes, but then we don't want to face that again, so I think we can deal with it. You see teams do that a lot, where they think, I think we got an answer for this, and they do not. And it somehow gets through, and he gets to run rampant with it. I feel that happens consistently throughout every tournament I've ever worked. There's always one guy with one hero that you think, don't give him that, and eventually someone messes up, or thinks, I believe we've got an answer, and they do not. So there's always a chance. It does feel like pocket picks are very important to have in best of threes. Oh, yeah. They'll usually come out in the game 3. But the question is, how many pocket picks that have historically existed in Dota are still good right now? Brood is barely good. Lycan's fallen out of favor. I mean, we'll see Tinker probably not come out, especially in that game 3. Like, what else exists in the mid lane? You could say maybe Huskar, but Huskar's been a trendy hero. Anyway. Yeah, a lot of the toxic heroes are so meta right now. I remember Falcons basically saying, we're upset that all these toxic heroes are meta, because now people have it on their radar, they're prioritizing it, so we don't just get to pick it when we want. And I think that does remove a lot of the surprise factor. A hero that I was seeing creep up that did lose yesterday in the Tundra Liquid series that I have been liking a lot is Muerta, as kind of like a magic SF. Like, you, instead of a minus armor hero, you're obviously magic damage with your ulti. My meta defining
ideas right now are Silver Edge ranged carries that 3ပွဲပြည့် can 3ပွဲ chew ပြည့်ကြည့်ကြ through မယ်ဒီည the frontliners that we're seeing, because we're often seeing like pipes pretty early on in the game. And so I'm wondering if it's not a matter of like, is there a cheeky hero that people are going to bring out, but more so, is there a ဒီည hero နှစ်ပွဲ that ရှိရ can နော်ဒီပွဲရယ် scoop နောက် the တစ်ပွဲ meta လဲ that might surprise Not a way to people make it, with not a the way matches liquid that it's net. in. That's what I'm keeping an eye out Liquid for in the Thunder. playoffs, at least. Yeah, you talk about cheeky heroes and silver edges. And when you think about it, for Extreme Gaming, if a pocket pick were to come out, it would be from Ame, actually. And not NTS. It would be something like a last pick Faceless Void, or maybe a Medusa, even something like an anti-mage. Yeah, We could see pocket I wouldn't be picks. surprised. I wouldn't be surprised if Ame is the one ဇက် that တရ makes သူ it မ up တာ a ကို little အတူပါ today, ဟုတ်ပါ because NTS is kind of on their radar. အဲ့တော့နောက်ပိုင်း And a lot of Aurora လည်း the ဖြည်းဖြည်း cheesy လက်တော် heroes ကြလာအရင်တော့မကောင်း Anime တော့ has actually had one of the largest carry hero pools throughout this tournament, which sometimes I view in two ways, which is one, အဲ့တော့ခမန်းခက်တဲ့ပွဲမှာ haven't ပါ really found your signature yet. You're like, I'm gonna jam Well, this in into Aurora every single do the draft J. because you guys can't figure out how to beat it, or Aurora it's do been the, yeah? situationally counterpicking a lot of the times. I also Aurora feel like there's a Aurora lot of Tuzi. anti-carries in the meta that are also banned. Like it's like the Vipers, the Razors, the Huskars, but also like the Shadow Demons, the Bat Riders. Yeah. So I just feel like it's hard. Even with those bans, there's always like one or two that get through, and it feels very difficult to pick your carry early on unless you're SF, of course. It's also just the Xiaoyi drafting style, right? He has always had this like identity in the teams that he's coached that we're going to play more heroes than the other team. Yeah. Therefore, it's going to be harder to draft against that, and Extreme Gaming are very much still doing that here. Like, I think they're the highest hero pool team in this tournament, which is very interesting because it seems like teams have slowly specialized throughout the course of this tournament, but I can't really say the same for Extreme Gaming. Like, we're still seeing different things every series. Like, oh, they're playing Visage now. Oh, they're playing Largo now. Oh, okay, here's a random anti-mage. Yeah. In contrast, though, Aurora Gaming, we were celebrating their rise. Brian, you were primarily covering them because Ted and I, we didn't get to actually cover a single Aurora Gaming series, so we were only watching it through proxy, but we were looking at the results, seeing like, wow, they're tearing it up, and then the past 3 days have been a little bit taking the shine off of them. Yeah, this is like my armchair psychology, outside looking in diagnosis. Is Okay, that they're something out, happened mate. in that fourth series where they lost, I believe, to Liquid. Yeah, That was their it was first Liquid. loss. Mate. And ever since then, Lornoff's been going almost every single game, except maybe when he's playing Storm. He goes like Extreme bot Flower မ type, ဖြစ်နိုင်ပါဘူး bots ဗျာဘလို့မဖြစ်နိုင်နိုင် comes in. Like he's basically Liquid become like Thunder an တော့ Lornoff လက်မ for ပါ this တာမ team, ဟုတ် which- တာ From mid. Yeah, and it's Extreme Flower တော့မရနိုင်ပါဘူးအဲ့တော့ဒီပွဲကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ Aurora လည်းတဖြည်းဖြည်းကျလာအောင်နော် we don't have the hero like အဲ့တော့ Champion က Liquid ပဲဖြစ်မယ်ထင်တာပဲ game, and we need to find somebody to do it. Hey, Lornoff, you do it. And Champion Liquid ပဲ Champion Liquid ကိုမှဒီဒုတိယတတိယရေဘယ်သူရရလောက်မလဲဗောနော်အဲ့တော့ final မှာ Liquid နဲ့ရှင်စောနိုင်ဖို့ကလည်း big item. Extreme သင်းလောက်သွားရှိတယ်အဲ့လည်းဟုတ်တော့ဟုတ်တယ် And I'm just like, how did ဘာလို့ Thunder တို့ဘာလို့လဲမနိုင်တော့ဘူးထင်တာ Liquid ကို sacrificing his own play? And I do believe that they အဲ့တော့မပြောတော့ဘူးကျွန်တော်ချတဲ့3သင်းနဲ့ Extreme နဲ့ and in honeymoon phase. And Extreme ကနောက်မှ draft တွေရတော်တော်ကောင်းတော့ဒီကောင် draft တွေ I think they've had some time to အဲ့တော့ဘာ hero ထွက်လာမလဲဆိုတော့တော်တော်လေးမှန်းရခက်တဲ့နေရာမှာပါတယ် back yesterday, so I'm having more optimism. အဲ့တော့အဲ့ပြဿနာလေးနဲ့ See that from Lornoff. ကျွန်တော်တို့ dress စပြီ Maybe that's something other teams have identified too. Like, oh, if we take away the Storm Spirit from Lornoff, if we take away Puck, or we make it a hard pick here, then Cyber Score မကြည့်ပါဘူး style that you described. Which And I just don't think fits him. I don't either, but I mean, yesterday was very promising for them, and he did manage ကျွန်တော်တို့ Shadow Demon နဲ့ Storm Spirit one time. Shadow Demon first pick That's what we want to see him on. Well, if you're an Aurora fan. We saw I don't think it was the Aurora game. Who was it that was Storm? They were up against an Ember, so they got Greaves to help with the chains. But they ended up just doing nothing. That was no one, right? I think. ကျွန်တော်တို့ နောက် Puck Yeah, was it not BZM? Might have been. Might have been BZ. Might have been. I feel like your mid is meant to be your sort of playmaking, styling on people, getting kills, damage. Greaves, pipe. What is? I don't want. အဲ့တော့ Puck ကိုတော့တိတ်တော့မကြိုက် Or items and heals and just Puck yeah, I'm က on board. Puck ကကျွန်တော် lower not ဆော့တဲ့ပုံစံနဲ့တိတ်မလိုက်ဘူးနော် Puck ကတော့ Get a theory against Ember, right? Because he has. ကျွန်တော် Shadow Demon နဲ့ပဲစဖွင့်ထားရဆိုတော့ကျွန်တော် Shadow Fiend ဘာညာ ban ထားရယ် Theory is good for အဲ့တော့ carry အရွက် ban ထားရနော် Extreme က give yourself mana on the map, like to farm.
but you can't be spamming it. ကလောတဲ့ wall of attack ban Your sustainability and survivability mechanic can't be the wall of same ban way, Phoenix ban because otherwise you just don't have it available. I mean, You're they're either not very utilizing it expensive. or not The available. build-up is crappy as well. Like they have a huge recipe. Yeah, It's just and the mech is useless for Yeah. Storm as well. like does အဲ့တော့ not- ဘက်ကိုတော့တိတ်တော့မကြိုက် It ဘူး makes လို့ sense why people were buying it, but I do think there's a reason it's fallen off, and I am really happy to see that Aurora highly prioritized lore, not just getting get a puck. Jakiro full အဲ့တော့ Kaori ပိုင်းအောင် game. But I think that also just speaks to how bad dispel items are for ranged here for mid hero build. True. No, it's true. Like in the past, if you were a Storm Spirit, you'd buy Yules before Yules' mana cost was so high. Right. Like the recipe cost was so high. It's အဲ့တော့ Kaori ပိုင်းအောင်ရတာလေ have, and if you're playing from the mid lane now, your items are like Greaves or Manta style. အဲ့တော့အဲ့ဒီဘောက်ကနည်းနည်း We ကျန် were even seeing Manta Storm like a few months ago. Like clearly people are struggling. Like it's what about Bloodstone? You know, that's a dispel item. Kaori ရဲ့ Well, Jakiro Bloodstone's too strong. Yeah, that's true. Have to get rid of that. That's true. It gets its month every 2 years. It's a month. But yeah, we see the Lorinov puck come out. The trade-off was the Shadow Demon, and the follow-up here is the Jakiro for Kaori. This looks like a strong draft for Aurora in terms of when they've looked really good, with the really strong lane dominating 5 and Lorinov. ကလောတဲ့နောက်မှာ obviously- tiny I think it's really funny. Jakiro's like Tiny trajectory of win guy. rate through this Also, tournament. mid la I've forward. stopped taking Oh, group mid stageပဲဖြစ်မယ်ထင်တာ one ပဲ win back နဲ့ rates, ဆိုတော့ like super seriously, because sometimes it's just a matter of the teams that are weaker are like copying what was meta and they're not using it as well, so then they're losing with it. But Jakiro is like was like a 30% win rate coming out of group stage 1, and now it's almost back to 50%. Right, so right. it's clearly, despite the win rate saying that it's negative, it's clearly a very strong hero amongst the top tier teams. It just Remaster wins တေး the ကြ fight. ပါပဲ tiny mid ပဲ It's What do just you so reckon strong. Lorinov's got in that bowl? M&M's? So he's eating with his hands, right? Yeah. Okay, it's not cereal. Nuts? Peanuts? It does. It maybe like a mixed nut bowl. Some trail mix. Yeah, trail mix. It doesn't look like all one color. Oh, he's having trouble on, with that. show us. Could be nuts. Oh, Oh, you wiped it on his pan. It's probably salty. Salty nuts. ဖန်နဲ့ဒီကောင်ဘာစားနေလဲဆိုတာသွားပြောနေ It's going ကြောက် back ပြီ for more. Oh, we get a slow-mo on that. Production definitely not busy. Could definitely take the time to slow-mo to find out what Lorinov has in that bowl. Very important. That was thrilling. It looks Oh, crunchy. we He's got a chewing. shot at one there. I reckon these are nuts. More signatures coming out for Aurora. WS gets some. ကလောတဲ့တော့ Mars as WS က well. Mars I mean, this is a great Mars game, right? You see two. အဲ့တော့ bad lines WS of cards Mars that နဲ့ have things Jakiro in နဲ့ Escape Act and in Disruption. You're like, well, the Mars is coming out. ဒီကောင်နေနဲ့တော်တော်လုံးလုံးစရာမရှိရနော် နော် player ကနဲ့ player ဘာစားလဲအစားလိုက်ကြည့် There's really no flex with the Ringmaster. It's fine. Tiny has a good matchup mid versus the puck. But အဲ့တော့နောက်ဘာဆက်ထွက်လာ Tiny playing with early on, he doesn't have the Coddle-esque type of hero that enhances its. အဲ့တော့ Mars off play He's like very dependent on his supports being alive during these team fights, and when you have double jump heroes like Mars and Puck, your job as a Ringmaster and a Shadow Demon is just so much harder. Yeah, I feel like they are severely lacking mid-game damage, and I'm wondering. I think Kez is on Aurora's mind right now. Lord, the Hoodwink. Maybe preemptively going to counter it. Hoodwink's been having an amazing tournament. Mainly been seeing her pop up in group stage 2 as well. So clearly, priorities rising. I just know Kez has been. It's been like a mixed bowl against. Yeah, okay. So Kez. it was against the Mars. People have been picking a lot of Kez, which I've seen it go both ways. It's like you. အဲ့တော့ Cast ကဟိုတနေ့က Army Cast ကကောင်းတယ်နော် Which is why နောက်ဆုံးဆော့ရတဲ့ပုံမှာ Army Cast တော်တော်ကောင်း because he's got 2 saves. အဲ့တော့ Army Cast လေးနည်းနည်း I ကျန်း mean, လာ also, whichever carry you pit against him, which is already a struggle for any carry to toe-to-toe with Kez. If they have to fight him. Very few. That They're going to get Shadow Demoned. True. So it's going to suck for them both ways. Yeah, the counterpoint to that is there's a lot of control for this Shadow Demon. There's a lot of jump heroes that are going to be gunning for him. ကလောတဲ့ Cast လည်းယူပြီးသွားပြီ Poor little fella. Oh, the Fist Kez Love White versus ban Mars now, thing eh? is interesting because Miero mentioned that he thinks this matchup is 60-40. It's not that bad. အဲ့တော့ဘာ So ထွက် I'm မလဲ starting to think it's more dependent on the supports and how they function in that lane. So if we're looking at it as a Ringmaster 5 versus a Hoodwink, အဲ့တော့ Remaster actually 5 looks better for the Kez.အဲ့တော့ဟိုဘက် Hoodwink Mars အဲ့တော့ Asa ရော Asa နဲ့ Cast ကိုရင်တော့ Cast ကို Asa ပြန်တီးလို့ရလား Take it to this Hoodwink and defend the Kez when they do make a play on him. I think the natural thing to do now. အဲ့ is Dreamleague ကအဲ့ပဲကြီးอ่ะ fee ရဲ့ a really မ good ညုံမ fight ညုံမ game ညုံ against Aurora. Already a meta item, so it's not really a bold prediction, but there's လုံးဝ okay, တစ်ချက်တစ်ချက် Underlord တီး gets taken ဖို့ out, maybe Dark လုံးဝ Seer ခံ too. စားချက်တွေအပြည့်နေ Just premier pipe builders. Centaur still in the game. Centaur, yeah, Centaur would be good. It's not the most amazing versus Mars Puck, but
It's more important you have a hero that does the job in the game. Shit. What did he Still did? got this in my pocket. Sorry. No, that was actually you. This ကဲလောတဲ့ Yeah, antelope that was ban actually နဲ့ If you've seen that popping up on your Oh, screen Asa at ban random it, points no? in games, that's Oh, 'cause I Asa sometimes ban sit them, on it. I apologize. They should really take away the power. ကဲလောတဲ့အသေးလေး like လေးပေးကြမယ်နော် Too much power. Just Beenပွဲမစခင် bestowed နေ upon Jenkins and Yeah. bleeding onto you. ငိမ့်လိုက်လားဘာစောသေးလို့ Void and Ursa banned out. They want to protect. I'm assuming Saw the- a Ngay melee này là cô offlaner lùi. who is going to be that Aura bot as you're အဲ့ insinuating. တော့ army champion Yeah, I actually champion think it's army like a carry matchup against Kez. Ursa's one of the few that can actually stand its ground, and also a Nightfall special, and then Faceless Void is also. အဲ့တော့ first level ban နဲ့ BKB ကဲလောတဲ့ personally Asa was ban really နဲ့ nice against Kez. Beastmaster is in the pool. It doesn't really seem like a လောတဲ့ low enough Mug. back တော့မ like ကြိုက် a Nightfall hero. လောတဲ့ခုတည်း No, extreme was it နဲ့ကြိုက် Okay, Abaddon's removed. I'm actually not surprised that it got removed super early on in the game. I like the Tidehunter ban too. အဲ့တော့ nightfall They do have carry break ရော to deal with mid ကော Tide, မ but ကြိုက် it's ဘူး not ဆိုရင် like တော့ Hoodwink's the most amazing extreme break. နဲ့ They did တာ just ပဲ need နော် a frontlining Aura guy, so Tide makes sense. Army does always look like he's having a good time. You know what I mean? He's always got kind of a happy little face. Jolly guy. Yeah, he seems to be enjoying himself. Oh, I don't know if this is Meh, relevant, meh. but I did see that random XXS Vistage game. Yeah. Do you think that that would be an option? That was specifically against Ursa safe lane with a melee 4. I think that was like I don't think they would whip that out here. It was a hyper specific situation. It made sense there. And they also had a tinker. Okay, so they just go ကဲလောတဲ့ the Santor ပဲ basic ပြန်ထွက်လာအောင် routes နော် are အဲ့ very တော့ straightforward. Santor They just share need ဒီ a မို့ pipe guy. punish လုပ်လို့ကောင်းတယ်လိမ့်ည There's အဲ့တော့ counterplay extreme to draft က this တော်တော်လေး filter. ငြိမ်နေပဲ So while it's the လက်ရှိကြည့်ရလောက်တော့ the pick that will အဲ့တော့ buy you Aurora the အနေနဲ့ဒီသူတို့ There's back still ဆော့ not တဲ့ပွဲ gonna တွေက get a lot of value out of နိုင်တဲ့ပွဲ Valkyrie တော်တော်နေထ before င်တာ getting arena to အဲ့တော့တော့ပွဲတော်များလည်းမနိုင်ဘူးအဲ့တော့ low enough Wurtz back is ကတော့ underrated. အရင် I ကြိုက် think တယ် Wurtz မှာ is မ an ပေါ့ underrated hero. I don't know if Ame plays it. Maybe it's too bad because they just don't deal with BKBs already. Maybe they just need to. ကဲလောတဲ့ life steal လားဟို I was thinking they might go Sven or Lifestealer, but they go the Lifestealer route instead. Do you want to talk about it a bit? life more? steal I mean, yeah, I love Lifestealer as a hero, but this patch he has felt a bit underwhelming. In the safe lane, I'm always concerned about his laning prowess, but I think he's one of those heroes in the meta right now that can only work if you have specifically Warlock or Jakiro as your 5, maybe Treant, I guess. But Also, him against Centaur, are they thinking he can? yeah, you choose. life steal မကြိုက်ဘူးနော် It's also like life he's just steal going to beနဲ့ a guy thatသူတို့ right clicksဆော့ you တဲ့ပုံ through စံနဲ့မ BKB လိုက် with တော့ a basher later on. It'll be nice against Kez because you can reset. You have multiple game dispels one, and you're extreme infesting your and rage, so the damage over time from Kez. But I've never actually played Kez versus Lifestealer, so I think Ame is probably going to go the Deso build. I think long fights favor Aurora heavily here. Like you're gonna have your volley of spells from Tiny, you're gonna have your BKB from Kez. အေး KO ပါလို့ပါအဲ့လိုက်ပဲ Lifestealer has လိုက်တယ် multiple rages. He's gonna have multiple infest if he goes Ags, Puck, long fight hero. So it's a matter of who can Extreme lock down at the start. I'm favoring Aurora because Extreme doesn't have a ton of burst, and I don't think they win long fights. That's kind of how I'm going. I think this Lifestealer looks unthreatened. Like it looks like he's playing for free, so long as he doesn't get destroyed on the lane, which I don't think will happen because he has a Jakiro. Who touches him? Like he's really untouchable this game. I mean, you can make an argument that maybe Kez has enough damage, but like you mentioned, you just infest. Like, Yeah. He's playing for free this game. I think he's set up for success on the Lifestealer, for sure. Is there still time to change the predictions, or? ကဲတော့ဒီပွဲ Not ဘယ်သူ in ကြိုက်လဲ the ဆိုတော့ extreme leaderboards, ကြိုက်တယ် but I extreme will draft က accept ပို့ပြီးတော့ some stable နဲ့ဖြစ်လောက်တယ်ထင်တယ် Some I didn't even more make attempts? my predictions. အော် I'm sure you would. They were defaulted for me. Oh, Would you have chosen? yeah! We all saw it. Brian, It was the bank off of his hand. Take a shot, Brian. Oh, I was just throwing it at the cap. Quick. Come on, Mira. Okay, that was bad. Run it back, run it back. again. Oh no. One more. Come on. Third time's a charm. Not Avery. Everyone was attacking Ted and Avery today. ကြောက်ပြီလို့ Yeah, that's right, brother. You know what's up. There's အော် magnetism. if က3ကပြတာ3ကလုံးလွယ် That's ဟ why မ် we want that animal magnetism when he's casting the game. Let's get into game number 1 with Cap at SVG. ကဲတော့ကျွန်တော် game 1စပါပြီအဲ့တော့ပွဲက AC လေးပဲသွားမလားပေါ့နော်အဲ့ best of 5ဆိုတော့ best of 5တော့မယ် best of 3ဆိုတော့ကျွန်တော်ပုံမှန်လေးပဲကြည့်ကြမယ်ဘယ်သိမ်းကြိုက်လဲဆိုရင်တော့ extreme ကြိုက်တယ် game 1
က်တွေကိုတီးခိုင်းမှုများပတ်သက်ပြီးခေါ်ရသေးတယ်ဘာကြီးတီးနေမှလည်းမသိဘူးတရက်တရက်ရပြီကဲနေရာယူပြီးပါ let's go အဲ့တော့ဒီညကကြောတာ play off ရောက်ပြီဗောနော်အဲ့တော့ရှုံးတဲ့တင်တွေကကြောထွက်ကြမှာဘယ်တင်တွေထွက်သွားမလဲဘယ်တင်တွေတက်သွားမလဲတော့စောင့်ကြည့်ရတော့ဒီပွဲက lower bracket semi final အဲ့တော့ဒီပွဲကရှုံးထွက်ဗောနော် liquid ပွဲကတော့ရှုံးထွက်မဟုတ်ဘူးအားရဘာလို့ရက်ဟောငါပဲရက်မရက်နဲ့ကလောတော့ low enough ခဏ pause တာပြ live stealer page တိတ်တော့မကြိုက်ဘူးပြအဲ့ live steal page ကဘာလုံးလို့ရနိုင်မလဲဆိုတော့ဆက်လက်စောင့်ကြည့်ရမှာပဲ and over ကြောတော့ရအဲ့နှစ်သိန်းတော့ game 1တော့ဖွင့်ဆော့မှထင်တာပဲအဲ့တော့ game 1မှာ game over ကြိုက်အဲ့တော့ game 1တော့ဆော့ဖို့မူတည် channel ပွဲရနည်းနည်းလေးပြောင်းလဲသွားလောက်အဲ့တော့ပွဲစားရတော့နှစ်သိန်းတော့ပိတ်တော့မဆော့လောက်ပြဟောတော့ခုနောက်ပိုင်း extreme ဆော့တဲ့ပုံစံကလည်းနည်းနည်းမိုက်တယ်ဗောနော်ပြီးတော့ဒီဘက်မှာ Curry, Jagiro နဲ့သူတို့ everyone is legend bro ကဲ low enough 4-0low enough ပတ်ကလည်းတိတ်တော့သဘောကျရတယ်မှာမပါဘူးဒီ Curry Jagiro လေးကြိုက်တာနဲ့ light steal နဲ့ light steal ကလည်းလက်ရှိမှာဒါ 4-1 ပေါ့နော် group ဒီ group မှာတော့မဆိုးတော့မဆိုးသူ win rate လေးอ่ะဒါပေမဲ့လှုပ်ဖြစ်မဖြစ်ကဆက်ကြည့်ရမှာကဲတော့ဒီဘက်မှာ Curry ကို stop တော့ပြန်ပေးတာရယ်အဲ့တော့ F1 ကိုလိုက်တော့ခုတ်ထားသေးတယ်ကျွန်တော် nightfall လောက်တစ်ချက် first blood Curry စပြီးတော့ down သွားပြီအဲ့တော့ mid က back နဲ့တိုင်နေရကြတော့တိုင်နီပဲကြိုက်တယ်ဗောနော်ဘယ်လိုပဲဖြစ် back နဲ့တိုင်နီကိုစင်ပြေတော့ချက်ကီလိုဝါတော့ fin နဲ့သုံးအောင်easy အဲ့ကွက်ကရာသေးလို့လားလို့အဲ့ကွက်စင်ပြေသေးတာတော့အမေရဲ့ဒီကောင်းရဲ့ cast ကတော်တော်ကောင်းတော့နော်မနေ့ကလည်းရောကြည့်ပြီးပါပြီ Well, look at that. အဲ့တော့သူတို့လည်းနည်းနည်းလေးတော့တိုင်ပတ်နေပုံစံမှာရှိတယ်ဗောနော်ကီးတွေပါတွေကမနေ့ကကလောက်ကလောက်တာမဟုတ်လားအကုန်လုံးက player တွေကကီးတွေပါဝင်ပြင်ရသေးတယ်nightfall live steal လာတော့တိတ်တော့သဘောမကျဘူးဒါပေမဲ့လည်း live steal impact ကဒီပွဲမှာဆိုရင်မဆိုးပါဘူး tiny တို့ပါတော့တိတ်တော့ကြောက်စရာမရှိဘူးပြီးတော့ဒီ nightfall ဆုံးမစော့ပေါင်းနဲ့ light တယ် live steal ရအဲ့တော့အလုပ်ဖြစ်လောက်မလားဆိုတာနဲ့စောင့်ကြည့်ရဟောတော့အဲ့ကောင်မီလီကိုတွေကြိုင်တယ်ကောင်းတာပေါ့နော် first love white တို့ asa တို့ abadan တို့ဒါပေမဲ့ cast နဲ့ကြောက် cast ကပိုင်းမှာအဲ့တပေါတော့ရှိတိတ်တော့သဘောမကျကဲစကူတိုးနဲ့ mask သူ့အနေနဲ့သူအဆင်ပြေနေရပဲ Look at that. Pian mue shi de lo la. Cái đó là Ace Snowball လိုက်ပြီးဖြဲရတဲ့ spear ဟုတ်တယ် Ace Snowball ရလိုက်တယ်
WS ကအပိုင်ကောင်ရတာဗောနော်ပြီးတော့ home win mass အဲ့ lane state ကလည်းဒါတော့တာတယ်F4 နဲ့ Cavalry jungle ထဲမှာသွားပြီးတော့ညှိရတယ်ပုံမှန်လေးပဲကြော်တာ Cavalry ပြန်ပတ်ထားတယ်ဒီနေ့ကပထမဆုံးပွဲဗောနော်နောက်မှာကြော်ကျဲသေးတယ်နောက်မှာ liquid နဲ့ကြော် Thundra နဲ့ဒီ best of 3ပြီးရplayoff ရောက်လာပြီဆိုတော့ကြော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ပွဲတွေကနည်းနည်းလေးတော့အေးလာမယ်လို့တော့ထင်တာ group stage ပွဲတွေတော့ဝုန်းနိုင်ကျဲပြီးချနေရမျိုးတော့တိတ်မရှိတော့တော့ကဲလောဆယ် open ဝင်လေးလိုက်တော့တာအဲ့တော့ access ဒိမ်းမှာပဲကြော်ပြန်စားတာဗောနော်နောက်တဲ့နောက် storm nightfall လိုက်တော့ခုတ်ထားသေးတယ်Cavalry ပေးလိုက်ရပြီဒီဘက်မှာလည်းကြော် nightfall နေနဲ့ access ကိုလိုက်ပြီးတော့မေးထားသေးတယ် push back နဲ့Santor ကိုတော့ရတယ်ဗောနော်23နှစ်lower of pack ကတော့သဘောမကျဘူးနန်းစေးမင်းမာတော့တာတယ်28ခု21နှစ်သူကလည်းသူပုံမှန်လေးပဲဒီဘောဒီဝက်လောက်ခံရကဲလို့ push back နဲ့နောက် Cavalry ရောက်လာပြီ Jewel Bread ထပ်မှုတ်ထားသေးရဲ့Nightfall ရတော့ပဲလိုက်ခုတ်ပြီး crit ပြန်စားရတယ်ဗောနော်online မှာ try ဖြစ်သွားတယ်အပေါ်မှာက Rim Master က Mars ကိုဘာမှသိလို့မရအားကြောင့်မလဲအပေါ်မှာမနေပေးရဖြစ်နိုင်တယ်ဗောနော် Mars နေအပေါ်မှာတော့တာရတယ်online မှာ try ပေါ်မှာဒီစီ6 minute run 6 minute run Aurora ဘက်ကလာပြီးတော့ကြည့်ပေးရတယ်pack နေနဲ့တော့ဘလို့ကြီးတော့ pack ကြီးอ่ะမျက်နှာဖုံးတက်ထားတာကြည့်ရဆိုးလိုက်တော့ကွာမြေမှုသမျှ pack ဆက်ထဲမှာဒီ pack ကကြည့်ရဆိုးဆုံးပဲကဲလောတော့ Alpha Toss နဲ့lower off ပြန်တော့ 4 ရသေးရဲ့bot ရမရဘူးကဲလောတဲ့ share တွေမှာ destruction နဲ့ပါပြန်ပြီးတော့မြုပ်လာတယ်Lucio နဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်တိုးသွားပြီဗောနော်အိမ်ခဏပြန်မယ်မင်းမ mirror နဲ့ level ခဏယူမှာဗောနော်mirror level 5လောက်ရောက်သွားလောက်ပတ်က6မိနစ်မှာ roam မရအိမ်ပြန်လိုက်ရပေါ်ပါလဲ cast ပိုင်းနေဗျ Mass Facebook Sorin ပါညာနောက်မှပြန်ခံတော်တော်ကြီးတာရနေတော့တွေ့ရပါတော့ Mass နဲ့online မှာလည်း live stream တာတယ် Santor နေဒီက try လာထိန်းလို့လည်းပါတယ်try ထိန်းတော့နေတယ်ဗောဟိုဘက်မှာလည်းကျွန်တော်သူ့ဘာသူ shrine သွားယူဒီဘက်မှာ shrine သွားယူကို shrine သူ့ shrine ဒီတိုင်းလေးပဲပြန်ယူရတယ်rain drop ကောပေါ်မှာအားမေ white နောက်တစ်ချက်လောက်မရတော့မရလိုက်နောက်မှာ mirror ရောက်လာပြီpush work ဒါပေမဲ့အားမေ easy လေးပဲဗျဒါကသူ့ပင်ကြားပြေးပြီးတော့ပုံးထားသေးတယ်ပွဲတော်တော်လေးအေးရပြောကဲတော့တယ်လိုက်စီလာစပြီး rotation ဝင်လာပြီနောက် drink ဝင်တယ်ဆိုဖမ်းမိရတယ်ဒီဘက်မှာ infest ဘလာရကြော F4 လိုက်တော့မောင်းထုတ်ထားတယ်နဲ့0မြင့်မှာရလိုက်တယ်ဗောနော်10 minuteမှာ hero game 4-2နဲ့လိုက်စီရဲ့ first rotation လေးလုပ်ဖြစ်ဒီကတော့ပတ်ကိုကြည့်ပါဦးလို့တော်ကြီးကြည့်ရဆိုးပါကြည့်ရတော့ဆိုးတယ်မျက်နှာဖုံးနဲ့တောင်ပန်နဲ့ပတ်နေတော့ power trip ပြန်သွားမှာနော်အားမေဝင်လာရောက်လာဝင်လာအားမေဝင်လာlive stealer နောက်မှာကျွန်တော် radiant ပြန်ထည့်မယ်နော်သူတို့အတွဲလိုက်လာဟဲ့
တိတ်မကြရင်ငါချက်ကြီးတယ်တရုတ်ဘုရားကူးပြောင်းမှထင်တယ်welcome ပါ welcome Chinese Toto ပတ်နေနေကြတော့ power trip ပြန်ထည့်မယ်ပုံမှန်လေးပဲတော့မယ်ပုံမှန် push shot ပါညာလွဲသွားပြီမားစင်နဲ့4400နဲ့ပေါ့နော်WS တော်တော်လေးကောင်းဒီဘက်မှာစန်တော်လဲတော့ကျွန်တော်ပိုက်ပဲပြန်ထည့်မယ်ကဲတော့ infast နဲ့တော့ okay last စီလာတော့တစ်ခါ rotate ထပ်လုပ်ထားသေးရယ် mirror push shot ထားတာရယ်နောက် infast ပေးလိုက်ပြီးနောက် ice pad ထပ်ထိန်းထားရယ်နောက် step ပြီးပါညာလဲ short တာပဲဗျ lower north in the dream ကွိုင်ရှိသေးတယ်rim master ကို dream ကွိုင်တွေမှာထပ်ပြီးတော့ထိန်းပြီးတော့ပဲ x nova ကိုထပ်ရလိုက်သေးရယ်ပေါ့နော် okay night 4 Kane spree Dire are scanning. copy နဲ့ clone အဲ့ရဟုတ်ပါဗျာကျွန်တော် Falcon draft တွေနောက်ပိုင်း sound copy Radiant's top ဒါပေမဲ့သူတို့လည်း own draft တွေရှိပါတယ်ဗာ tinker တွေပါရတာသူတို့ပဲဆော့တာကော attack. Radiant ကျတော့အတန်ပတ်သွား Dire's top tower is under attack. ပြီလို့လောက်လာအောင်ပြန်လာရဲ့ Your spear အဲ့ရုံနဲ့တန်နေရတယ်သူခလောက်လိုမျိုးဖက်ကနေတစ်ချက်ထစ်သွားရင်ရုပ်ကကြံခဲ့ပြီအတန်းရင်မြန်သွားဘာအကွက်မှမသိဘူးလိုက်လောတဲ့ lane မှာထူထောင်းနေလောတဲ့ open one လော bush one ထပ်ပြီးတာရဲ့easy လေးပဲအောက်မှာဆန်တော့တော်တော်ကားကြိတ်နေဗောနော်တော့ step ပြီးပါညာနဲ့ပဲကျွန်တော်ပြန်တော့ for ရတယ်ဒီဆန်တော့ lane ကိုပြန်တောင်းတော့မနေပြန်ဆော့ Radiant structures are fortified. ကိုလည်း Aurora ပဲကြိုက်ရဲဒါပေမဲ့ game 1 draft ရဟို night 4ကြည့်ဦး live စီလာဆောကြီးပဲကျွန်တော် scarlet လေးပြီးသွားတယ်scarlet လေးနဲ့တိတ်မကြိုင်ရင်ကျွန်တော် radiant ပြီးရောတော်တော်ကြီးဖတ်တယ်ပြောလို့ရ Radiant's middle tower is under attack. Chakiro နဲ့ကျွန်တော်နောက်မှာ Radiant's top tower is under spoke attack. ပါညာအောင်ပြန်သုံးမှာဆောကြီးပဲကျွန်တော် night 4 radiant ရအောင်တော်တော်ဆော17 minute Iroge 62 Aurora နဲ့တာနေရ 1k လည်းတာနေရဘာလို့ကြမလဲဒီဘက်တော့ကျွန်တော် Shadow Demon stack တွေSanto ကို Nelly recover ပြန်ပေးရမှရမယ်ဗောနော်cast လေပေါ်မှာတာရပါတယ်အဓိကမွားနေတာမစ်နဲ့ဟိုဘက်က Santo နော်ဗောနော်လောကတော့ဘက်ကတော့ထိုးကြတယ်ပဲနေနေတာအဲ့ဘက် pack ဆိုတာမကောင်းနော်အဲ့ဘက် Stone Spirit လောက်ပဲကောင်း Stone Spirit တော့ Queen of Pain တို့အဲ့ hero တွေလောက်ပဲကောင်းခါတော့ army လည်းနောက်တော့ Battle Fury ပြန်ပြီးတော့ထည့်ပေးတာရယ်ကဲတော့ 2 man smoke နဲ့ဘယ်သွားကြမလဲ army စီသွားကြမလဲ Radiant's top tower is under attack. အဲ့ဘွဲတော်တော်ကြီးအေးတယ်ဗောနော်ကဲတော့ Mars Spear ဆန်တော့ထပ်ပြီးတော့မိတာရယ်တောက်လျှောက်ကြီးနေနေဆန်တော့ပဲထပ်တက်တယ်ဗောနော်extreme smoke တာပဲဒါပေမဲ့ extreme smoke ကတော့ကျွန်တော် mid မှာပတ်ကိုရဖို့တိတ်တော့မလွယ်ဘူးပြအောက်လမ်းမှာကျွန်တော်ဆန်တော့ပေးလိုက်ရအောင်နော်4800နဲ့ဆန်တော့တော်တော်ကြီးကိုနေ Dire's bottom ခလောတဲ့ night phone နဲ့ radiant ပြီးသွားပြီ Dire's structures are fortified. အစိုးရ radiant ရ
Radiant's middle tower is under attack. ကဲလောတဲ့ share တွေမှာ TP တော့အောက်ကိုပြန်ပြီးဆင်းလာတယ်အောက်မှာလည်းကျွန်တော်သူ့ကနေသူရက်ကွက်ကတဖြည်းဖြည်းတော့တောက်လာလောတဲ့ tower တော့မရသေးဘူးနော် Radiant are scanning. 17 minute ကျွန်တော် share right နေ Dire's top tower is under attack. share right တွေပဲပြန်နေကြတယ်တော့နောက်သူစိတ်တကာကြီးနဲ့ Kaori Iceberg Super Breath ပြန်တီးပေးရတယ်လောတဲ့ TP ကျလာပြီတော့ Bushwalk Mars ဆင်းလာတယ်တော့ Drink ဝင်နေသူစိတ်ဝိုင်းမျိုးဝိုက်ရတယ်နောက်သူစိတ်နောက်တစ်ချက် short ပေးလိုက်ရပြီနောက် Arena ကထပ်ပေးတာပေါ့ WS ကCore Review Spear Remaster ပဲကျွန်တော်ပြေးဝိုက်တာအဲ့လို of double kick Bushwalk နောက်ဘက်လိုက်မှာထပ်ပြီးတော့မောင်းတော့ထုတ်ထားသေးတယ်ဗျ pack အနေနဲ့Alpha ကိုလိုက်တာလား Mirror Alpha နောက်ဆုံး triple kick တင်း fight ကြတိတာလိုက်တာလို့နောက် Spear ကထပ်ပြီးတော့ပေးတာရယ်WS ကိုပါ ACSS Ultra kick ပြီးတော့ pack ကpack ဘောကရတာရသွားပြီဗျပတ်နဲ့ကနိုင်ရင်တော့နောက်ပွဲကြီးလည်းနိုင်ပါပဲပတ်လည်းတာရတယ်ဆန်တော်ဘောကခွေးဖြစ်နေပြီနောက်9000နဲ့နောက်2000လိုက်စီလာနေဆိုနောက်4000လောက်ကွာဝင်လို့တာတကောင်နဲ့နော်ဝင်လို့တာခေါ်ရီဝင်လို့တာနောက်တော့ dream coin တွေပါညာနဲ့ဒါမှသူစအဲ့မှာ show อ่ะကဲ radiant ပြီးသွားတဲ့နောက်မှာဟိုကောင်စပြီးတော့ဆော့လို့ရပြီလို့infest တွေပါညာနဲ့ကျွန်တော် mega tower လာပြီးတော့ယူအောင်မယ် Aurora နဲ့လိုက်တော့ snowball ဖို့လိုတယ်ဗောနော်သူတို့တာနေတဲ့ကိစ္စကိုlive steal ကို show live steal ဟိုမှာ infest နဲ့ထဲမှာပေါ်မှာ tower တော့ယူကြအေးပါ replay ကပြလို့မပြီးတော့ replay ပြနိုင်လို့စုပေးရ yes တယ် Dire's top tower is under attack. ကဲဟုတ်တယ်ပေါ်မှာ tower ရလိုက်တယ် Is under attack. အမေနဲ့ Battle Fury ခုမှဒီကောင်ပေါ်ကစ fam Fury လေးတော့ရအောင်ဗောနော်ကောလေး fan နဲ့ပြန်ပြီးယူရမယ် Dire's top tower. လောနောက် push plate ဓာတ်ကပါသူတဝက်လောက်ထိသူရလိုက်တော့နော်ခုန Ultra Gate ကတိတာ Radiant's bottom tower is falling. Alpha နော် Glimmer Gate ပြန်ထည့် Dire's middle tower. Tiny လည်းတော့ PKB ပြန်သွားလိုက်စီလာနောက်တော့ Amulet မေတ္တာကိုကျိုးသွားပြီ Has fallen. တောက်သုံးလုံးလို့ရတာဗောနော်18မိနစ်မှာ Aurora နဲ့တော့ကျွန်တော် AC လေးပဲ Is under attack. မတ်ကိုတော့မိုးရတော့မယ်ကျတော့ distraction မြုပ်ထားတယ်နော် demonic push နော် core review spear နော် toss arena တော့ပြန်ပေးထားတယ်နော် wheel of winner နဲ့ကျွန်တော်ဂျောင်းထဲမှာနောက်ကောင်ကတ်နေတော့မယ်micropine ပါညာပြန်ပြီးပေးရတော့နော် step B နော် dream coin infest shadow ဒီမှာ down နဲ့အဲ့တော့အမေကျွန်တော်ရှိနေတော့ကျွန်တော်ပြန်တော့ထွက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ spear နဲ့ဂျောင်းထဲမှာ side wire နဲ့ပဲကျွန်တော် nightfall light တော့ခုတ်ထားတော့မယ်ဗျcast နေတော့ WS ကိုတော့ထိန်းရင်အမေ double kick မစိုးပါဘူးဒီ fight ကအဲ့ဆွဲနဲ့ဒီ fight ကိုသူတို့နိုင်သွားပြီပြော Radiant are scanning.ဟုတ်တယ်အတန်လေးတော့ကြာနော် refresh တော့လုံးနေရခုလောက်လည်းတစ်ချက်ဖက်ခနဲ့ထက်သွားတယ်တိုင်ပတ်ပေါ့ကဲလောတယ် Avalon toss နော် infest နဲ့ပြန်ပြီးတော့ heal ပေးရတယ်နောက်မှာ shadow ဒီမှာ destruction နောက်အားမပြေးပြီးတော့ပိုင်းနာတော့မယ်
မီရိုင်းနဲ့တော့ short သွားပြီဒီဘက်ချမ်းမှာလည်းကျွန်တော် low and off တော့ dream ကမှထပ်ပေးရတယ်တော့ spear ကျွန်တော်တို့မှာသွားပြီး army side တာတော့မယ် low and off mega k night fall နေနဲ့ army ကိုခုတ်လို့မရဘူးလို့arena ထဲမှာ army dominating တဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ cast က hero gate တော်တော်ရလာပါတော့share အဆင်ပြေနေပြီအားမေးအဆင်ပြေနေအနေရများရတယ်လိုက်ရlive steal လာတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်ပြကြောင်းပဲပြန်ထည့် live steal ပြကြောင်းcast ကရင်ဝင်နေဝင်လို့ရအဲ့တော့ပဲရှိကဲဒီဘက်နောက်မှာကျွန်တော်တော်မန်တာလည်းထပ်ပြီးတော့လှုပ်ထားသေးအောင်နော်ကာရီနဲ့ကျွန်တော် F1 ရလိုက်တယ်ကျွန်တော် 1.66 2.2 ရအဲ့တော့ all ကတော့ကွာတယ်ဆန်တော့တော့ criminal get တော့ low and off သွားပြီးဖမ်းမိရတယ်အဲ့တော့ chef shooter ထပ်ပေးရတယ်တော့ ice pack နဲ့ကျွန်တော်ဒီတိုင်းလေးပဲပေါ့နော်ဒီဘက်ချက်မှာ spear လွဲသွားပြီRadiant's middle tower is under attack. 27မိနစ်မှာကျွန်တော် level 1k နော် night fall လေးလဲသူကလည်းသူပုံမှန်လေးပဲလိုက်စားradiant နဲ့ပြာချောင်းလေးနဲ့ပြာချောင်းပြီးသွားရင်တော့ဗတ်တယ်မှာအာမေကိုထိန်းလို့ရမှာထင်တာရှူလုပ်ပြီးသွားရင်အာမေကောင်းနဲ့ပြေးဝင်လိုက်အာမေနဲ့နှိမ့်ဆိုင်နဲ့ PK ပြီးသွားတာတော်တော်လေးဖတ်တယ်ပဲ Radiant are scanning. cast က share ဖတ်Under attack. ကျတော့ ace တဲ့တော့ကျွန်တော် criminal gap ပဲပြန်ထည့်ရအောင်နော် Radiant's bottom tower is under attack. 22မိနစ်မှာပွဲတော်တော်အေးရနော်အေးဆက်နေကဲလောthe low and off အဲ့မှာကျွန်တော် regeneration ဒါဆိုစီမှားဖို့အသိမဖြစ်နိုင်ဘူးဒီကောင်မမောက်အဲ့မားစနေ PKB အဲ့ Korea နောက်တော့ Glimmer Cakeနန်းစီဒီပွဲကသူ့ပွဲမဟုတ်ဒီပွဲက cast ကတကောင်းနဲ့ခုတ်အဲ့တော့ခုလောလောဆယ်ကတော့ nightfall ဒီ cast ကိုထိန်းလို့ရတယ်နော်ပြာချောင်းနဲ့အဲ့တော့စောင့်ကြည့်ရမှာကဲလောလောဆယ်တော့ smoke ကဒီကောင်နဲ့ဆက်ပြီးတော့ချမယ်ဒီက mouse နဲ့ကျွန်တော် infest bomb ဝင်လို့ရမယ်ပြီးတော့အားမေကောင်းနဲ့ကိုပြေးပြီးတော့ infest သုံးလို့ရမယ်ကဲကျွန်တော်ဒီမှာလည်းသူစီဒါပေမဲ့ F1 ပဲစပြီးတော့ညှိကြတယ်နောက် toss နဲ့ပြန်ပြီးတော့ကယ်ပြီးရတယ်လည်းသူစီကောင်းနေတယ်ကွာဟာလာကြီးဟုတ်တယ်ဒီဘက် back လည်းမကြိုက်ဘူး back ကနေတော့ one of back ကနောက်ပိုင်းမှာဟိုတိုင်နေကြည့်ရခံရအောင်ကဲလောတော့ဟိုဘက်ကလည်း smoke ပြန်ဆော့တာဗောနော် X-Treme တော်တော်ကြီးတိုးတက်လာတော့အရင်လိုမဟုတ်တော့ကဲလောတော့ဟိုဘက်မှာအားမေ
ပြေးပြီးပိုင်းလာသေးတယ်အဲ့တော့ Mega Key Take your time. စပို့လည်းကဲတာပဲဟမ်မရှုပ်လို့မရဘူးကဲတော့ Roshanတော့ကျွန်တော်ဖိုင်းဘက်အဲ့တော့ Curry ဝင်လာရဲ့နောက်လက်စေးကျောင်းထဲမှာသွားပြီးတော့ကောင်းနဲ့မိတာရဲ့အဲ့တော့ BKB ကြီးပြီးတော့ကျွန်တော် TP ထောက်ပြီးတော့ဒိုးသွားပြီအဲ့တော့ကျောင်းထဲမှာပုံးနေရရဲ့ခုနောက်မှာတိတ်အဆင်မပြေဘူးနော်ဖင်နေထွက်တယ်နော်ခုဆိုလည်းလက်စေးသူကျောင်းထဲမှာတော့ပုံးနေတာအဲ့တော့ Spear သာမိပါကဲတော့ Arena ဘာညာပြန်ပေးတာရဲ့နောက် Spear နဲ့ FY အဲ့တော့ကျောင်းထဲမှာတော့စိုက်တာရဲ့အဲ့တော့ back line မှာကျွန်တော် cast နေတယ် light ပိုင်းနေတယ် Mirror BKB နဲ့အဲ့တော့အားမီပိုင်းကြပဲ Mirror နဲ့တော့ shortအားမီ BKB ပြီးသွားပြီဒီဘက်ချက်မှာ Take the Beast နဲ့ Lower North မှောက်သွားတယ်Aurora နဲ့တော့ဒီ10 fight ကရှုံးသွားပြီဗျတော့တော့ WS နဲ့ထပ်ပြီးတော့မိထားသေးရင်လည်းမားဆိုထပ်ပေးလိုက်ရမှာနော်အားမီ Wicked Sick Extreme ဆိုတာငိမ့်နေရပဲကောင်းလိုက်တယ်နောက်19000နဲ့အားမင်းတော့သူ့ရဲ့ game ပဲအဲ့တော့ champion အားမင်း champion များဖြစ်နေမလားဗောနော်အဲ့တော့သွားရှုပ်လို့မရဘူးဟဲ့လားကြီးဟောတော်တော်ကြီးငြိမ်နေစော့သွားတာအဲ့တော့ပထမဦးဆုံးတရုတ်ပွဲပါငါတို့ဒါတရုတ်တွေက share ကို easy ဆော့ပြအဲ့တော့ I mean unstoppable wicked sick Trasana တဲ့ဒီကောင်လေးဆော့တယ်ဟီရိုမရှိအကုန်ဘန်းလာတာ Massသူတို့ဘန်တာတော်တော်ဆိုးတယ်ဒါပေမဲ့ပတ်ကတော့တိတ်သဘောမကျပတ်ကို first pick ပစ်လိုက်တာကျွန်တော်ဟိုဘက်ကမေဟီရိုမဘန်တော့အဲ့တော့ဒီကောင်ဟီရိုတွေတဲဘန်အကုန်ပဲဒီဘက်မှာဆိုစော့တယ်မရှိဘူး first level boy ကိုအဘန်နဲ့ရောဟိုအာဆာရောအဲ့တော့ carry တော်များကြောင့်ဘန်ခံတာတော့ light စီလိုက်နဲ့ထွက်လာဒုတိယလူကဲလောဒီပွဲမှာဒုတိယလူမဟုတ်တော့ဘူးအဲ့တော့အမင်းနဲ့ fly WS လည်း shit အဲ့တော့ပတ်က nullify အဲ့တော့ item ကတိတ်တော့ဘောမကြောက်ဘူး nullify အဲ့တော့ catch ကြီးကဆောင်းရမ်းဖတ်နေအနောက်2000 fly မှာပြီးရောအဲ့တော့29မိနစ်စီကျော်နှစ်သိန်းလုံးကကျော် Roshan ကြီးပါညာတိတ်တော့လှုပ်ထားတာတိတ်မရှိဘူးအဲ့တော့ extreme ကျော်ပွဲတော့တော်တော်လေးမိုးတာရယ်ပေါ့နော်ကဲတော့တဲ့ DD low enough damage အဲ့တော့ online မှာတော့ပြီး ace တော့တော့လုပ်ဖို့လည်းမလွယ်ပြန်ဘူးကဲတော့တော့ drink wine တော့ chef shooter show ဒါပေမဲ့ပေးလိုက်ရတာကျွန်တော် ring master ပဲပေးရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ပြီးသွားရင်ဒီကောင်လေးပြန်တိတ်ရ share တိတ်ရအဲ့တော့အားမင်းနဲ့ fly ပြီးသွားပြီအဲ့တော့ WS ဝင်လုံးမို့ရပါမလားချတော့ချကြတယ်ဒါပေမဲ့မမြင်ရဘူးအားမင်းကိုကဲလောတော့မှောင်နေတော့မယ်လောဝင်သွားပြီအဲ့တော့ယူးကြောင်မှုကြောင့်လည်း short လိုက်နေတယ်လို့တကောင်နဲ့အဲ့တော့ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးနော်ပြန်ဖတ်သွားပြီ
အဲ့တော့နှစ်သိန်းလုံးကကျွန်တော်မိနစ် Dire's courier has been 30 Roche Dire's bottom tower is under attack. အဲ့ light sealer ဆိုတဲ့ကောင်ကြီး damage ကတဲ့ဟိုလိုမျိုးကြီးဝုန်းတိုင်းကျပြီးထွက်တာမဟုတ်ဘူးအဲ့ carry ရဲမှာဆိုရင်တော့ cast နဲ့ရှင်ခုတ်လို့လည်းမရတော့ cast ကတစ်ချက်ပြီးတစ်ချက်နာအဲ့တော့ ages ပေးလိုက်ရပြီအဲ့တော့အားမတော်တော်လေးဖတ်တယ်ဗောနော်ကျွန်တော် smoke ကြောင့်ages လည်းရတယ်မိနစ်30 5k goal လီAurora နဲ့တော့နေနေရတိတာပဲ Dire's middle tower is under attack. အဲ့ပြောရလေဘာဘယ်နေရာမှကွာသေးလားမဘာမှအမှားရှိမနေဘူးကြည့်ရတာကြီးတော့ systematic အသိစောင်းကောင်းဘာတဲ့ဆိုင်နဲ့အဲ့တိုင်းAurora နဲ့ light ကောက်လို့မရဘူးသူတို့ပဲရောင်းလဲဖြစ်နေပါတယ်ခုဆိုလည်း map ပေါ်မှာကွာရှောက်ပြေးနေရတယ်လွယ်ပြီးတော့သူတို့ဘာမှမရဘူး6k advantage ရော extreme နဲ့ငြိမ်းနေရပဲဆော့တာကဲလောတော့ 7k goal lead Middle tower is under ငါလည်း goal lead ပဲလိုက်អော်နေရပါတော့ light stealer infest အပြာရောင်းရင်တိတ်တော့မကြိုက်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါမှမထည့်လေဒီကောင်ဘာထည့် attack. Dire's တ structure ဆုံနဲ့ချလို့လည်းမရတော့အခုလောလောဆယ် carry နှစ်ကောင်ရှင်းချလို့မရဘူးပြဿနာကျလောဆယ်မြင်နေဗျချလို့မရဝင်လို့မရဝင်ပါလားages နဲ့ဗောနော်WS နဲ့ sport of break သေးဘူးနောက်မှလိုက်ပြီးတော့ tower is under light check နေရပဲဘာဆက်လုပ်မလဲဗောနော်မားစင်နဲ့တော့ sport break သွားပြီ goal review F1 glimmer cake ဒိုးသွားပြီ stampede နဲ့AC ပဲဗျာ extreme ဆော့တာကြီးကဲလောတော့ F1 တော့လိုက်တာရဲ့တော့ chef shooter ပေးတာရဲ့ 94 ရအောင်တော့လိုက်သက်ဖို့ကြိုးစားတာရဲ့တော့သူရတောက်လျှောက်တက်တာဗျရော dream ကမပေးလိုက်ရဲ့ F1 ကိုပေးရ space မနေတော့ဘူးလို့speed ကထက်လွယ်အားရမင်းတို့ကြော်နေပြီနော်ကျွေးဟန်ရတော့မဲဟဲ့လားဝင်လာမတိုင် Dire's top tower is under attack. ဝင်လာမှဟိုဘက်ကဒီရဲတော့ပေးချိုးမှမထင်ဘူးဒါပေမဲ့ cast နဲ့ ages နဲ့ mid မှာ cast တော့မရှိဘူး tower ရလိုက်တယ်ဟို T3 နောက်ထိလိုက်တက်တာနော် F1 ဒါပေမဲ့မသေးပါဘူးအားမေတဖြည်းဖြည်းတော်တော်ဖတ်နေပြီဒါပေမဲ့အဲ့လိုလိုက်တက်တာမအသိမဖြစ်extreme punish လည်းပြန်မလုပ်ဘူးနော်ပုံမှန်လေးပဲသူတို့လုံးဆက်ချက်သူတို့လုပ်တယ်extreme ဆိုတော့တော်တော်ငြိမ်ရဲလို့တော့မိသွားပြီtoss show နောက်တော့ထပ်ပြီးဖမ်းထားသေးရဲ့ lower off ကိုlower off Lucio လည်းပြီးသွားပြီဒီဘက်တော့ share ဒီမှာလိုက်တော့ဖမ်းအောင်မယ်တော့ရှေ့မှာ cast နဲ့သွားတိုးတာရဲ့ cast နဲ့ပြေးခုတ်တာရဲ့ကျွန်တော်တော့သေသွားပြီပတ်ကအားမေ monster k extreme တော်တော်လေးငြိမ်နေပြောရမယ်high ground လား Tower is under attack. 33မိနစ်လုံးဝကလင်းဂိမ်းတစ်ဂိမ်းကိုစောပြတာ Aurora ကောင်းတယ်ဆိုတာဘာလဲလို့ပြန်မေးရတော့ nothing to say တိုင်နေဘာရောကဲတော့အောက်မှာကြောတာတာဝါလေးပေးလိုက်ရပြီmega တလဲ Radiant's bottom barracks has fallen. အားမေတွေရက်ကတော်တော်လေးညိမ့်တယ်ဗောနော်mask ကတော့ refresher off ပြန်ထည့်
under attack. ကဲတော့ဒီဘက်တော့ Avalanche Toss Radiant's middle tower is under attack. ကဲတော့ Spear နဲ့ WS နဲ့တိုးသွားပြီတဖြည်းဖြည်းနဲ့တိတာလာပြီပွဲရကဲတော့ Aurora နဲ့ကျွန်တော် 5 man smoke တော့ပြန်ပေးရအောင်နော် Double damage Dire are scanning. တန်တန်အဲ့တော့ဘာဆက်လုပ်ကြကဲတော့ the spear အဲ့တော့နောက်က micropie အဲ့တော့ဒီဘက်တော့ nether save ဝင်တော့လုံးလာရဲ့အဲ့တော့ဒီဘက်ချမှာ arena နဲ့ကျွန်တော် army call လိုက် WS မှောက်သွားပြီဗောနော်ကဲတော့တော့ take the beast နဲ့တော့ toss ပါထပ်ပေးရရဲ့အဲ့တော့ army beyond call လိုက်ပြတ်ထွက်နေရပဲ Aurora ကိုဒီလောက်ချနိုင်မယ်လို့တကယ်မထင်တာဘူးလို့Xtreme နဲ့ Aurora ကိုကျွန်တော်ဘာမှအချိန်မပေးရဗျာတဲ့သူတို့ကြီးပဲလှုပ်တာ share ကြီးကိုလှုပ်တာအဲ့တော့တောက်ကျိုးသွားပြီအဲ့တော့ high ground တက်ပြီရှိ Radiant structures are fortified. ငါတို့မျောလင့်တာတဲ့တင်းလာတယ်အိတ်ကွာငါတို့အရင်ကြိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့တင်းတွေကဘာလို့အဲ့လိုဖြစ်ဖြစ်သွားလဲလို့ဟာ Aurora ကောင်းလိုက်တာဆိုပြီးတော့ငါတို့ထောက်လျှောက်ကြီးအားပေးခဲ့တဲ့အတင်းကခုလောဆိုတော့ Xtreme ရိုက်တာခံနေရတယ်ဗောနော်ဟုတ်တယ်သူတို့ကိစ္စလည်းမသေးဘူးလို့လောတဲ့ ice pack တော့ spear အဲ့တော့ဒီဘက်ချမ်းမှာကျွန်တော် Mars နဲ့ down သွားပြီအဲ့တော့နောက်ကကျွန်တော် cast နဲ့ပြေးပြီးတော့ white ထားသေးတယ်အဲ့တော့ Mars spy back အဲ့တော့ back line မှာ low and off toss တော့ army beyond call လိုက်ဗောနော်အဲ့ low and off ကကျွန်တော်ပတ်ကလုံးဝမရဘူး low and off ပတ်ကတော်တော်ရေးကြီးတယ်liquid ကတင်မင်းနေတာမသိတော့ဘူးခိုင်းဒီပုံစံမဟုတ်လားရှောင်းကြီးကို lesson တွေပေးနေတာလို့မင်းအဲ့လိုကြီးငိမ့်တာကွာ Xtreme ဆော့တဲ့တန်းတစ်ချောင်းတော့ခါမတွေ့ဘူး TI မှာတော့ဒီကောင်တွေအဲ့လိုမငိမ့်ဒီဘက်ကတော်တော်ကြီးကိုငိမ့်တာအဲ့တော့အမေနေဆိုင်တဲ့ splitဒါမှမဟုတ်ဒီကောင်လေးအဲ့လိုပစ္စည်းနေမစော်ဘူးလို့လားမသိဘူးဟမ် Radiant are scanning. ကျွန်တော် area web facility မှာတော့ဆော်တော့မှာကျန်းတော့ငါတို့တရုတ်မှာ A4 နဲ့ဆော်ရတာလို့ကဲလောတော့ pack နေတဲ့ divine တော့ချောင်းနေနော်ပြားချောင်းလည်းပြီးသွားပြီအဲ့တော့ level 25မှာသူ divine နဲ့lower off နဲ့ကျိုးသားနေရပဲကဲလောတော့ ice pack K1 မလွယ်တော့ပါဘူး K1 Xtreme ပဲ hero ကတော့တိတ်မကွာဘူး29တကောင်ပဲကွာအဲ့ပွဲရအပြက်ကြီးတော့ဆိုတော့ infast နဲ့ light စီလာဘာမှလုံးလို့မရဘူးနော်ကဲနောက်စေဝင်လို့မှာလို့အဲ့တော့နောက်တော့စက်တော့ ice pack ထိခံလိုက်ရတယ်အဲ့တော့ mirror ကိုပြေးရိုက်ရတယ်အဲ့တော့ cut စီတော့အကုန်လုံးကိုခုတ်တယ် arena မှာပြန်ခုတ်နေမှာဒုက္ခတွေရောက်ကုန်မယ်နော်arena ပေးပြီးတော့ကျွန်တော် Mars နဲ့ပြေးနေရတယ်အဲ့တော့ arena လည်းပြီးသွားပြီကွာSantos stand ပြီးလည်းပြီးသွားပြီအဲ့တော့နည်းနည်းပြန်ပတ်လိုက်ပေါ့အဲ့ swing က AC ပဲ
ညရိုရှန်ပြန်ဆောင်ရိုရှန်ထွက်လာမှာရိုရှန်လုတ်ပြီးတော့အဲ့တော့ဟိုကောင်နေပြန်လာပြီဆိုတော့တိတယ်ပေါ့အဲ့တော့ပြန်လှည့်လာပြန်ပြီအဲ့တော့လောကတော့ smoke break တယ်နောက်တော့ back အဲ့တော့ lose you on နဲ့တော့ကျွန်တော်လိုက်တော့ရှာရတယ်အဲ့တော့ infast ဝင်လာတယ်ဗောနော်အဲ့တော့အားမေခုတ်တယ်အဲ့တော့နောက် spear နဲ့ဒါပေမဲ့ knife ကခုတ်လို့မရဘူးအဲ့တော့ back ကဒေါ်သွားပြီအဲ့တော့ knife ကကျွန်တော်အားမေခုတ်မှာဖိုင်းကြောက်ဟုတ်တယ်ဖိုင်းကြောက်အဲ့တော့ပတ်တဖိုင်းကဘာမှလုံးမရလိုက်တော့ဆိုတော့အားမေတဖိုင်းနဲ့ပါခုတ်တယ်ရှုပ်အပြက်ကြီးရေကောင်းပါလေနိုင်တဲ့မှာဒီကောင်တွေဆော့ပါတော်တော်ငြိမ်တယ်ငါတို့တွေးတော့မပူလိုက်ဟမ် game 1 game 1တွေးတော့မပူလိုက်ဘူးလို့အိတ်ဆွင်းကလုံးဝပိုးပိုးပတ်သက်ကိုရိုက်သွားတာ阿美哥，那副飞呢了 ，drive 机飞的。Kêu vào lý thật lý rồi lý thật ngáo này kêu cho game 2 mà chắc biển gì à nó game 1 nó maybe one of the few players to be able to do it because for the past few days we've been seeing Kez lose quite a bit. But then Ame started turning it around. He already picked it yesterday, and then Falcons also picked it, got a win with it, and now Ame gets another win with it. So after a 6-game loss streak on the hero, Ame comes back, reclaims the crown of King Kez, and shows how it's done. Good job to XtremeGaming, because I was losing faith in the hero, but Effie, it proves that the adage that you've said time and time again, if Ame's having a good time, then Extreme's having a good time. Exactly. And you can always see how much Ame feels himself when he plays this hero. You know, he assassinates the backline. I think poor Mira had such a rough game on this Hoodwink just because Ame had it out for him. Like every single fight, he just started with just the zone or the pickoff on the Hoodwink into XtremeGaming just popping off. But Ame is an OG Kez player. He was one of the first people to really sit and learn this hero. And in his hands, it looks like a different beast. Like you said, we've had some really bad Kez performances in this tournament, especially in group stage 2, but Ame did not contribute to that at all. He makes the hero look amazing, Brian. Yeah, this hero does it all. We were talking about it backstage. What does he not have? He has Invis, a bit of a Satanic without the item. He has burst damage. He has damage over time. He has gap close, escape. I might have already said escape. Well, he has like 3 different escapes. And he has farm mechanic. He does have I think that's mechanic. he's basically like a PA Slark with a farm mechanic. And a silence and a bash. And a silence and a bash. And an ult that life steals him up to full health. So if he gets in trouble, he can press R. Built-in Satanic, built-in Basher, built-in Force Staff. Silence. Built-in Orchid. Mechanic. Yeah, farm mechanic. Built-in Battle Fury. Yeah. He's already 6-slotted before I was the game complaining about this, Samira. I said that I feel like both Kez and Largo have too many fucking tools. Because Largo should not be able to do as much damage as he does whilst also healing everybody and making everyone quicker and removing... It's too much shit. We're not buying the hero. Sure. This isn't League of Legends. You don't need us to part with our money. We're not going to be like, well, I'm not happy now because this update that you give me has a hero that I spent £20 on Largo. Why isn't he busted? No, he comes with the game. So he doesn't need to be fucking broken. None of these heroes need to be broken. That's just my rant of the day. See, Valve is trying to juggle all these abilities and instead, oh, let's just put them all in one box. Much like Brian's trick shots, which we've heard a lot about. Yeah, but Effie, it's proving that not every single team can make this hero look good.
Yeah, that's the thing, is that Kaz has had some bad performances. So I do feel like there are some players that just play the hero better, and it's not a hero that's fully mastered yet. And maybe it's being forced into play by carry players that haven't had enough reps on it. And you really can see the difference between Ame playing it and other players. Obviously, take Mickey out of the equation, he was also one of the OG Kaz players, but they really are on a different league, and it feels like another team could have had the same draft and not had this Kaz performance. So we do have to give Ame his kudos here. And if we're talking about carries, I do think that Lifestealer also had a free game. We talked about it. It was a great pick. And it really speaks to the sorry state of Lifestealer right now that he could have that free of a game, die no